Jotono khulumbai kha, ani mung Bimal Debbarma, Brekoto Loba. Loba hwnkha ano jotono sinio. Ani channel ni bumung Hukumu TV. Sal kwbangma romwi ani mo channel bolong kuthugo hapjak. Tei twi kuthugo bo kwlwgwi thangkha. Tinini simi ang mo channel no teisa kuphung sarwi thukha, bolong bisingo habwi tongmani abo bo teisa nongkhorwi thuphikha. Tabukni simi wngkha ano channel o sal burum burum koktun tei news kwtal kwtal update mannai tei toke Kokborok toke eba film bo hino, film rok kwtal kwtal update o jaga mannai norok, norok nai tongdi ani Hukumu TV channel. Tinini simino ang mono satungni sal, sal kolobwi thamani, chumui kolobjak tei wngwi thamani, mono ang teisa sal bai je salni pohor, o pohorno ang teisa naharkha. Tei chini hasteni joto lukurokno bo ang koio, ani channel no teisa mwthangwi tonani bagwi. Tei je je jesa dormo phan khaidi, Khristan wngthung, Hindu wngthung, Buddho wngthung, Khristan wngthung, borok ani mo channel ni bagwi kaham khai tonani kisa suridi jotono ani bagwi. Ani sak bo kisa chaya wng thangkha, sori hamya wngwi ang doctor rok naijakha, hwnkhe tabuk sori tei kisa chwngsacha wngwi phaikha, ani dehar khe kisa chemai tongkho, phaiyano twrwk twrwk phuli phainai, belum phuli twi khe phainai, tabuk norok nino ang norokni surimung bai ang ani dehar tei ani sak jotono hamkrai wngwi nongni thani ang koimung yapharo ani bagwi surina bagwi jotono teisa khulumbaikha.